Cov neeg es nyob tsis tau tsaus ntuj tsam no lig tsis mus. Saib seb tsam no tsis mus lawm. Tam no 10 moo 30 lawm na. Hnub no yog Wednesday na. Nws nyob tsis tau li, nws mus tshawb lub khab npawj no, kuv cov khaub ncaws cov khoom nyob hauv khab npawj no ntau ntau es nws nyob tsis tau li nws mus tshawb. Lub ko yog lub tsheb ib koj yuav, koj nyob tsis tau koj txhob muab thaum tawm los thiab. Ces koj ncaim pom ces koj ncaim yuav quaj lub vej lub vej thiab. Daddy. Pais saib daim duab ua si, txhob muab ua tuaj. Hais zoo os. Daddy, cov kab muab tsia. Thawb mam li muaj tsi os. Phooj ywg, kuv xwb mas tej zaum maj lais ua. Koj yuav hnub ib ne. Ua ntej wb yuav mus yug nplooj npaim. Koj tsis khaws koj tej niag khoom ne, kuv thiaj muab ntsaws hauv lawm. Mami. Thaij zoo, ua zoo, tsom zoo li no. Sib daus no, sib daus no, thaij pem daim dib ua pem. Mami, kuv xav mami tuaj. Kuv lub tes sab sab. Koj sab tes sab sab. Tsom dab tsi li ntawd na, pov no. Txav, txav, txav. Los mas, neb puas nyob ywm mas? Koj cov khoom khib nyiab ntau ntau hauv koj na, ne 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 ne. Koj yog lub es liab liab es koj yuav. Es kuv muab lub plhaub pov tseg, qhov nws sw dhau lawm. Cov neeg tshawb khib nyiab, saib nws tshawb tau ntau npaum cas. Lub ko yog koob xoo cas nws, koob xoo los? Ua yog, cas ais npawb luaj thiab. Pes khaws koj cov, pes khaws koj cov color cia pais. Tomorrow mam ua. Clean up no. Mami tsis muaj siab ua, kam ib kam tshawb tau mami cov khoom. Av tij mus tshawb, koj muab zaj tshawb. Muab swb rau. Koj ntes koj ua tsi os? Koj ua dab tsi os? Pab txiv tub no mas tsis pw li os. Li ntawd no pab txiv tub tsis paub pw li. Tus me mos ab twb tsaug zog. Pab txiv tub no tsaug zog. Kuv cov ntawd ho, kuv cov ntawd xwb kuj ho, txhob muab tshawb os. Pab, ces yuav tsis tau li. Tshawb puas muaj hluas nraug li duab hauv no peb. Cas mus kawm ntawv ces muaj hluas nraug li no peb. Muaj ib co hluas nraug khaj dub thiab hluas nraug me. Me os, hluas nraug xiav hluas nraug khaj dub. Kuv phau dictionary kuv sau ntawv thiab na. Seb puas muaj npawb hluas nraug no puas yog? Puas tau teem mab pham lub mab pham twg nyob hauv puas yog? Mus pw me ntxhais. Ok, ib pliag nws tsis nco qab mus. Ub, hluas nraug li duab. Hluas nraug li duab. Hi, Mommy. Go shopping now. Thank you. Pais pw pais. Ib pliag nws tsis ua tso. Ces koj nquag tshawb lawm na, tshawb tshawb os. Los tshawb kuv tej khoom nkaus sw hauv lub khab npawb sw tas lawm mas. Daddy mas tshawb hnyiab dhau. Hello, Mommy. Hi, Mommy. Pais pw txhob qw qw os. Tas los tsis tau? Kuv koj tias koj txhob mus tshawb kuv cov khawb ncaws hauv lub tub xiav xiav koj na ha. Kuv kab kom tshawb thiab muaj dab tsi thiab koj yuav dab tsi os. Khaub ncaws me ab thiab kuv cov khaub ncaws thiab na. Tsis ntseeg, koj yuav ib qho khaub ncaws tshiab. Yuav tshiab cas twb tau tuaj na. Nws lees os, yog ib qho tau tuaj. Cov ntawd xwb peb yuav kev twb tau tuaj na ha. Yuav mas twb tsis tau tuaj na. Tau hais ib los qhov twg. Tshawb tshawb piam tas na, tsis paub koj hau dab tsi li tej me txiv no na. Me nyuam, cas nej tsis mus pw li thiab os? Pais pw pais. Coj mus rau zombie saib. Go zombie now. Zombie outside. Go to sleeping with zombie. Yeah. Yeah. No good. Nyoos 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 li los. Pais pw pais. Txhob cia me angry, okay? Too messy now. Messy dhau lawm na. Pais. Pais. Txhob cia me angry, okay? It's okay. It's okay. Tomorrow mami mam muab rau koj. Oh my god. Ces koj yuav mus ua present rau lawv na. Peb hlis plaub hlis los. Koj kuv tus nais yuav present rau kuv birthday na. Tos saib me ab. Npau npaim ua pab pam npau npaim muab tshem tawm. Npau npaim sawv os. Ntsov qhov twg sawv li. Lub hnab ko lub hnab wb order tim Thaib koj phem phom rau nws. Nyob tsis tau li. Koj tshawb kom tag zoo nkauj siab los. Tsis tshawb lawm hais tias tsis paub lawm. Lub hnab ntim nyiaj na. Brand Chanel na. Lub ko qhuav yog thawj thawj lub na. Neeg no mas nyob tsis tau li. Koj tshawb kom tau thiaj zoo nkauj siab los. Koj tshawb tas koj tus zoo qub los koj tsis tus zoo koj mus pub koj mas. Tsis paub hais koj li os. Tus txiv no tau ntau niaj ntau xyoo nws tsis kheev los tshawb khab npawj no muaj dab tsi nyob hauv. Hnub no nws nyuam qhuav los tshawb, nws xav paub hais tias puas muab nyiaj zais rau hauv no. Zais nyiaj ntau ntau no. Me nyuam cov, txhob muab tes. Me nyuam cov dab tsi cov mus xub kuj es khev ntawm thaum kuv mus kawm ntawv ha, es lawv muab rau nkawd ua cov niag es ntiv tes. Koj mus zaum deb deb puag pem cas me ab neb poob hauv os. Zaum puag tod. Ab Nqi, koj sawv lawm los? Hais Nqi Nqi, koj sawv los? Sib daus tau koj. Sib daus koj. Yes. Me ab mos. Me ab tsis pom. Ab Nqi, hello, hello baby, hello baby, hello baby, baby pw kab kas, kam npoo lawm baby sawv puas yog? 10 moos tsaus ntuj, tsis yog 10 moos kaj ntug na. Peb no, peb nyob lub teb chaws no, lub sij hawm yuav ceev zog rau sab tim Nplog li 3 los 4 xuab moos ho tsam no tim Meskas kaj ntug lawm. Hais Nqi, peb nyob lub teb chaws no yog lub teb chaws Australia na. Peb nyob lub teb chaws Australia, tam sim no nws tsaus ntuj lawm, ces pab txiv tub no tsis tsaug zog li thiab. Kuv cov txiv tub ces nyob tsis taus li ces kuv tus me hlub ces nws mus ua me nyuam nas tshawb khiab. Ua tsis yog me nyuam nas ho ua txiv nas tshawb khiab hauv tub na, hauv khab npawj na. Ho kuv lub txaj los tig tig qhov twg los qhov swb tas li, thov nej zam lub txim pub rau kuv na. Hello baby. Hello baby. Hais Nqi Nqi. Ui. Nqi. Nqi. Hais Nqi. Nqi Nqi. Hello baby. Nqi. Nqi Nqi Nqi. Nqi. Nqi Nqi. Hais Nqi. Zoo siab puas yog? Ab, zoo siab puas yog? Yuav chim los yuav quaj lawm lauj. Tshawb txaus los? Txaus los? Ab, tshawb txaus los? Tshawb txaus koj siab los? Tshawb txaus koj siab los tsis tau? Yog li ntawd xwb na, mam sib ntsib dua lwm niaj lwm zaus na. Hmo no ces los thaij ib qho me me li no ua lom zem ua si xwb os.